Mapay nga sumarunaw isun to iti kanta to iti kita mangipay mo iti kwa ngem madamdaman hermano hinadan to kano kakalpasan ak lang maagsaw kasi dan to dijay No, give to mommy. okay praise the Lord. Maipayak lang iti pasitmet nga mensahe kakabsat. Ampay, wala ko ito. Ba't mabisin? Ang galong. Amuyo iti man nakabalin nga po. Iti dakkel kin kang nunan nga sagot nga asan nga mabalin. Gutit ito. Atuladen kin aramiden iti tao. Nga iso daytoy ita. Iti mapapati kin naisurat iti nasantuan a Biblia. Ako na Apostol Pablo dito isurat Doon po siya ating. iti Roma Kapitulo 6 iti versikulo 5. Kada iti supabak ti basol iso ni patay ngem tinaparabor asagot ti Dios nga po iti ti biag nagnanayon ken Hesu Kristo nga po. Iti ama man nakabalain insagot na. Iti bugbog taong nga anak na. Siya sino ka na kayo? Iti makaitured amang isagot. Iti bugbog taong nga anak. Can I walk up there? Awan kakamsa. Iti makabalin nga mga sakripisyo. Uray pa ang nga bugbog tayo anak mo. Saan mo tayo nga mabalin nga tuladin kinaramiden? Iti sagot ni Apo Diyos. Kunana iti nasantuan nga surat kunan Apostol Pablo iti surat na iti Tito Kapitulo 2 iti versikulo 8. Daga po iti parabor na isalakan kayo gapo iti pamati ikat dahito isang nga nagtawag ka na kayo tasagot ti Diyos nga po. Iti sao nga Pasko iti pan nakayanak na po Jesu Kristo iso kaditi ng rugyan iti pan nakasilibrar iti makungkunang nga Pasko. No iti nasanton nga Biblia iti isu ti dakamatan tayo isu ti mangsumbat iti daytoy nga saludsod. Help! No kano nga nang rugay. Help! Help me! Iti Pasko ni Apo Dios anay lanat tinasantuan asurat kunan. Iti kayat nga nasawan iti daytoy nga surat iti Exodo Kapitulo 12 iti versikulo 11. Ket kastoy kunana. Panangan yun to asibabaregas kayo ken si sapatos kayo ken siigam kayo iti sarkod ket kanin yun to amadaras iso ti Pasko ni Huba Dios. Tasyak agpasyarak to iti daga nga Ehipto iti dayjay arabe ket patay to amin iti tanak ngayon na iti daga ken Ehipto. Tao man kin animal ket haramidin ken ipanukom amay pusor kun nakadagiti tidyo sa Ehipto siyak ni Huba. Ket ti dara kadagiti balbalay kun napagyanan yun to isunto ti pagalasina da kayo no makita to ti dara labsan kayo to ket awan to kun nakada kayo ti didigra amang patay kada kayo iti intunod do sa ti daga nga Ehipto. Daytoy kat na sa huwain iti Pasko ilalabas. Just teris na. Pasko kahit nasa huwain ilalabas. Dayjay panangukom ni Apo Diyos. Kadagiti amin kunana adi Diyosen ijay Ehipto isumiten iti nangrugyan. Iti Pasko iti Diyos nga aman nakabalin. Iti maysa nga nadakamat a parabor iti Apo iti maysa nga tao akang runan. They do this. Doon ang igan tayo.
Dede pa nagkuna iti may sa Mommy? kakabsat tayo. Feeding ali. Entero tiisim na atay nakita nga ni hermano Jan iti kano sagot iti apkin ko na kahit awan sa balin no saan nga ni virgin. Well, iso ti misis na. Dito iti maysa nga nakasurat kakabsat nga parabor iti ato. Ang mabasa ko na dito yung Proverbio Kapitulo 18, versikulo 22. Siya sino man na makasarak ko na natasawa babae, masarakat ko na makasarak iti na yung bagabanag, kaya magunuran na ti parabor, ti Diyos. Nga po. Daytoy iti maysa. Nga parabor niya po Diyos, iti tunggal may sa kadatayaw nga saan nga mabalin nga maramid iti tao taniya po Diyos iti nang tres inang pilay tapno ang balin a parabor iti may sa a tao kunana iti nasamtuan nga surat iti 12, iti Proverbio 4, 12, 4 nga versikulo. Di nakalunggadingan ang babae, iso ko na natin balangat ni asawa na. Kita nyo, ni Verde ka. Ano talunggadin na? Nagkasat iti ni hermano Jan. Tapan mo naman rin amin nga babae, kit adda talunggadin na. Nung may papan, iti Napurot din eh. parabol Very hot. niya po Diyos. The light gone. Isu na dito, itis pangatiwan. Iti lalaki akas kanya, no iti sagot tiyabo, kit imparabor na para kinuha na. Isu na ito, iti pangatiwan na karagin idagduma. Una na iti nasantuan nga surat. Mabalin nga pagpanagkail, ni hermano Jan, tanatalong gadingan ni Mrs. na, diyamukin ba kahit? Kunaw na itinasantuan nga surat nim ibilang kung nga parabor niya po Diyos. Tanusan nga isuna sa anak nga nakaumay dito Hawaii. May isa nga banag dito eh. Awatek. Kunaw na itinasantuan nga surat iti Proverbio Kapitulo 31 iti versikulo 29. Adu ngay nanak a babae nagaramid da may kanunay. Ngayon sila ating bumali nila. Kaya ko go inside. Let's go inside. Inside. Oh my God, I saw Miss Dana over there. Miss Rona. I saw Miss Rona. Damot remembrance tayo kay Paskwa. Ang terasan kanya na. Ang terasan kanya. Apa ini ako Diyos? Si makambo. Isu tinigit tayo. Isang pahid na lumabas. Iti ako isubda ito iti maysa. Nga kadaktilang. Nga insabot natin tiro asang lupas. Ang individual, general. Kuna na iti nasantuan nga surat. Iti 1:3. Iti pag nakaisurat. Iti libro ti biyag. Itinagan iti tunggal may sa kadatayo. Kadagitoy nga gundaway. Isu dagitoy iti may sa nga takwaten. Kinamon kitunggal may sa kadatayo. No sa dinot na kay suratan, dagiti nagnagan tayo. No ide tapi iti bataw. Wano de tapi. Ano? Siksi po na gudin. Kunan Apostol Pablo. Dito isurat na dito dos Korinto kapitulo